tatou polokalame. Ui lea, ia e le toe maua ni aso faapenei Ape, ia faatulima atu i le susu mai o le Afioga i le tausi Matagaluega ma le faletua. Le gata i lea o le faataalolo mai o le paia o le Ekalesia ma tulaga faalupe. Ia paia lava lea aua Satuala, ia ae tainane foi o le pola puipui le malu i le Falefitu ma le Tuua, ia le igoa matua ma le fale o Fasitoo. Ia, susu mai, afio mai, maliu mai, tala mai aao, ia malo le onosai ua leva ona outou faaaaogagase i lenei aso. Ma le agaga faaaloalo. Lau susuga i le Toeaina, e faapea foi le faletua ia Feaiga. E a le nofo a faifeau aemaise o aoao. E le gata i lea, o le paia aua le mamalu maualuga o le Ekalesia, aua le afio o Leaupepe, Aiogo, Sua ma Toleafoa ma le Tauso. E a le alalatai o le tofa i le igoa matua, tainane le Falefitu, faapea le matua le Tuua, ia ma upu ia te oe Fasitoo. Paia ia ma sa o lenei taeao. Faatulouna ai aua le pisi nei. Malo le soifua manuia. Malo le onosai, malo le pale. Ah. Ape. A lafalafa Tutuila ma Ape. E kasi lo taluga, kasi lo tafala, o lau, o lau, o taua o le uso e tasi. Se i vae ane le afio mai o le paia o le Ekalesia i ona tupu ma ona ee aemaise o faleupolu e fia aua le Falefitu, faapea foi i Tauau. O le talitonuga o Ape i le taeao lenei, a, ua vela le fala, ua faaogagase foi ma viligia aua le faamoemoe, aua le pupula sa taulo o Keriso. Ae i ai lava le talitonuga o Ape i le taeao lenei ma lenei itu o le Ekalesia. Fai mai a oo ina emo le uila ma pa le faititili i le pisi nei, ona malama atoa lea ma taaliligia le afioaga o Satuala. Mai ai le pu'e seia paia matagi faalava, o Fakaifi ma Matavago. Aisea? O le pisi, o le malae taua mai Agamua o Satuala. O le malae na masaa ai le koko ma pisi ai le koko o le tevolo. Ae fai mai na malama ai ulugalu, aua akaaka o le taunuu mai o le talalelei, ae pupula ai sa taulo o Keriso e i ai le aso. O le ala lea o lou vave pai atu, Ape ma lena itu ma le Ekalesia. Aisea? Leaga e manatu alofa, o paia ma sa ma faiga, aua le paia o Samoa ua uma ona totofi, aua Aiga ma Tama o Tama ma Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, na i ou aao, aemaise o le paia o le Falefitu. O paia foi aua le talalelei, o lau fatuaiga tausi lena. E uu lima, e uu mau ma sapasapai e lima o Ape. E le mafai ona aveesea. Aisea? E faigata lau fatuaiga tausi, le tausi vaatele, aua Satuala o le afioaga e faalagilagi. Taoto atu o lau faautautaga lena Ape, aua Faleupolu e fia, ae a le mamalu o le Falefitu aua le tatou Ekalesia e te tausi ai tama ia. Le gata lava o le afioaga o Satuala, ae faapea Samoa i lona vavaloloa. E ui lava ina timuia le Metotisi i lenei taeao, e leai o uaga ia o faamanuiaga. O le talitonuga lea o Ape. Aisea? O lea ua faaiu e Ape le tatou aso ma le Ekalesia Metotisi. A o le susu mai o le tausi Matagaluega, aemaise o le faletua, e faapea foi le afio atu o Toleafoa lea, Faalupe Lavao Leaupepe ma Sua, o tapaau ia o lenei Matagaluega, aemaise ai o le fofoga o le Matagaluega ma le paia maualuga o le Matagaluega Metotisi. Pei ona ou fai atu, tasi le taluga, tasi le tafala, o taua o le uso e tasi i le talalelei. O le ala lea o le taumafai mai ma susu mai, tala mai aao, savalivali mai lenei Matagaluega, se i tuutuulima atu se meaalofa faatauvaa. Aua le aso ma le faamoemoe, aua le ala lea ma le mila, pupula o Sa Taula o Keriso, malo le toa, malo le pale, malo le taupati i le Alii. A lea ua tuanai Apolima, o lea ua tatou tuta i Nuulelei i le pisi nei, aua le faamoemoe o le ala lea ma le malu o le Atua. Ona faapea lea sa matou faamatalaga, pei ona fai atu, e alofa atu ua vela le fala. O le talauga lena. Ioe. O ai la toe lauga i ai Ape? O lena e afifio mai Satuala aemaise lau fetalaiga Ape ma le Falefitu. Ioe, Ekalesia. Ia, o lea o le a taumafai atu. O le tofa lea, tofa malie, ona ua pau mai au o le lagi. E tumau faavae, ae faapena ona i ai suiga pe a faapea ona oo mai tulaga o au o le lagi. Le tofa lea. A le afioga i le toeaina ia Uta. Momoli. Momoli atu e le $1,000. O le tofa lea a le Ekalesia. Paia maualuga o le Ekalesia. Alo mai o la outou tofa lea. Tofa malie ma faautaga loloto. Paia o le Ekalesia o le a matou le oo. Aua le lavaloa o le Ekalesia. Ape. Silasila mai. Tasi lava le tapaau. Ioe. Faalupe le vao le aupepe ma susuga ia Sua Aoga Gasegase. A o lea ua fai le tausi Matagaluega ia Feli, aemaise foi o Lupe Faalele, aua taulaga soifua, Satuala ma le Falefitu, susuga ia Kasi. aua le aso ma le faamoemoe. O lea o le a tau fai atu se fesoasoani lea, aua le toga lea, aua le faamoemoe, aua le aso a taeao, aua le faapaiaina o le malu. Pe a susu la le ofu. Lavea loa i le la lea, ia apo loa i vai. Kala, kala le ia faeva. Faeva. Kala i o, kala ko kong, kala i kong. Akali, akali, akali. O le gau mau aku se vaega aua se fesoasoani a lenei Matagaluega lima vaivai. E momoli atu le seleni lea e $5,000. Tofa malie ma utaga loloto. Silasila mai le Matagaluega e toagaogao ma lima vaivai. O le ia lea e momoli atu ai le taalolo a lenei Matagaluega. Aua le faamoemoe o le aso, aemaise ai o le aso a taeao, aua le faapaiaiga o le malu tapuai. A Ape, e ia ona fai atu. O le a sa outou silasila le tau? O le a foi se faautautaga ua oo o lenei aso? Tofa-malie e pei lava ona tautalai atu. Ioe. Pau o se faamoemoe ua maua o lenei aso aua le pupula o Sa Taula o Keriso. O le pupula o Sa Taula o Keriso, le faasese mai i le itu lea i sisifo, le toaola o le talalelei. Ioe. Lea na fasi le tevalo, pupula Sa Taula o Keriso, ae avea ai lou afioaga Sa Tuala, o oe o le toaola o le talalelei. Aua le afioaga o Kai Sa le Tuala, le magafagafa i le falefitu paia ma i le le matua ia Ekalesia ma le Tauau. tausi Matagaluega. Pe le o sa matou faamatalaga, ae ke le i fetalai Ape, alo mai o lou lafo lea, e faapena lo tatou nonofo. O le sefe foi lena o le taimi aua aso faapenei alofa atu. O le a leai foi se lauga, o lea ua faatea mai le lafo. Kai le manatu mai, ke o le uso ka uso atu. E momoli atu lou lafo lena Kai i le $500. Kai Ape, kai le faaaloalo i lau Afioga i le tausi Matagaluega, ia aemaise le paia o le Ekalesia. O sa Lau pule lea. matou faamatalaga lea ma le agaga faaaloalo. Alofagia e le Atua, uku mai le lagi le tofa aua le afioga i le toeaina ia Uta. Uku puipuiga lau ato pogapoga e auupega o le talalelei. Aua le feagai ai ma le pulega aemaise o le Ekalesia Aoao. Maua le tofa i susuga i alii faifeau ma aoao, aua le tuualaloina o le talalelei, utu puipuiga fulu o le segaula aua le tofa aua Satuala. Aua Aiono ma Leaupepe, Sua ma Toleafoa ma le Taauso, maua le faautautaga. Aua le mamalu ia te oe le Falefitu, itumalo le Ati aua lau lauga Ape. O lau lauga e ati le vateatea. Fai mai e faalagilagi Satuala, ae faaopeope i tai lau lauga. Aemaise o se vaivai o lenei itu, aua le tausiga o tama ia. Alofa mai le Atua pulepule tetele, to mai ona manuia. Momoli le soifua ma le ola o le tatou nuu, aua le aso a taeao, faapaiaina ma tuu atu i luma o le Atua le taulaga, aua le pupula o Sa Taula o Keriso, le tatou taulaga faifaatasi i le Atua. Ia viia ai pea lona suafa e toatasi. Manuia foi lenei itu o le talalelei aua le susu atu o le tausi Matagaluega aemaise se lupe faalele ma tama fanau aua le tausi Matagaluega ia tasi. Matou maloloina i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei aso. Faafetai. Malo fetalai. Ape Ituau, ua e silasila ai ua afu le lea lau faautautaga. Mafua i se a? O le mea o le faiva o le faaaloalo. Malie lava. Faafetai. Ua ou fia lauga, na ou sau lava i le taeao o fatu ou mafaufauga. Paga lea, o lea foi ua toe logo mai, o lea lava e i ai ma isi taalolo ia e faatali, e oo lava i pouniu la e faatali mai. Ae silasila oe, o le upu a le tama ia Utufasili, e te ae i le ki, e te ifo i le gogo. Ke ifo i le gogo e te ea i le fuiogo, e lau o le fiso, lau o le kolo, e ala e tasi le mauga i Olo. Faafetai. E ta te tino i Kapaau, e ta te tino i le faleupolu, e ta te tino i le talalelei. A lea ua e saunoa, Faafetai. e pupula atu le fetu i i, ia ae too mai ai outou i gao. Lau Afioga po o lau Susuga i le Tausi Matagaluega, leai se lauga. Kai, kai A lea Ape. ua e faafofoga i ai, Fasitoo e tasi lava le lauga, ona faapea lea, alo mai. O le a matou taumafai atu, o matou na omai i le 3 i le vaveao, e le i aai lava vaeatu le afio mai o le Ekalesia. Alo mai o le a matou taumafai atu ma le agaga faaaloalo. Kai Ape. Ia, le sua lena ua tea atu, le Vailolo ma lou gaofitai. Ia, faavela ma le ta le paepae. Faatamalii lea a le Ekalesia. Ia, o lau tou sua talisua Ape, o lo o i ai le manupapalagi lea ua ala i luma i o. Kai. Ia, e ufikai i le ia o le Malo. Kai. Ia o le Ekalesia. Ia, o le tofa lenei a le Ekalesia. Kai. Ia, lea ua mautu atu le paia o le Ekalesia, lau susuga i le tausi Matagaluega, faafetai le faaaloalo. O le aso, ia o lea ua e le alo i le ata o le niu, ua e susu mai ma faataalolo mai le paia o le Ekalesia, alo mai, o lau faatamalii lenei. Kai. Ia, ke atu le Vailolo, o lona ufikai, faavela ma le taa i le paepae, Kai. o lau sua talisua, o le pusa apakele, ia, ua i ai ma lona ufikai. Ia, o le tofa lenei a lau susuga i le tausi Matagaluega. E se fia se mea e momoli ai? Ia, faaoso lea le tausi Matagaluega, 2 pusa pisupo, 2 pusa i'a. Kai. E ai se pasese, $1,000 le tausi Matagaluega. Tausi Matagaluega. Faifeau. Ia, lau ke kusi e $1,000, lau susuga i le tausi Matagaluega. Ia, maua atu o lea o lo o i ai le ulufaalele, nisi o tamafanau o le tatou nuu. Ia, alo mai. A e malu lava i fale, e te malu foi i fafo. Lau susuga Tasi, o lau faatamalii lenei. Na ua tea atu le Vailolo ma lona ufutai. Ia, faavela ma le taepaepae, ua olioli atu. Ua i ai ma lau sua talisua o le pusaapa tele. Ia, ua i ai ma lona ufutai. Ia, o le faaoso o lau susuga Tasi, ia, e 2 pusa pisupo, 2 pusa i'a. Ia, ma lau tofa lea ua olioli atu. 500, 500, afale, 500, 500 tasi i le lufale. Ia, ma lau teutusi e 500 kālā. Faafetai le agalelei, maualuga le aso i lou susu mai i lenei aso. Ia. Ia, alu le faaoso. Ia, ape ma le paia o le Ekalesia, le susuga i le tausi Matagaluega, alo maia, o le faaoso lenei o le a taumafai atu, uta ma le paia o le Ekalesia. Ia. Okay. Ia, lena ua tea atu le 20 pusaapa, ia, 20 pusa pisupo, 20 pusa apai'a, ia, 10 pusa tuna. Faapea ape, o le ie lea na tofaai le paia o le Ekalesia, faamalulu atu, leaga ua sipa le lamaga i le matau a le matou Komiti aemaise foi matou, a o le tofa lea a le paia o le Ekalesia. Ia afai e sala, e sala ia Vala. O tatou o le aiga, ia o tatou o le nuu e tasi, vaeatu Satuala. Lou pasese, $2,000. Ia, Ape, ia ua uma matou upu. Agalelei le Atua, maua lau lauga ona faapea lea, o lou lafo lenei. E le mafai ona faatamala le Ekalesia lenei, ia leaga o oe o le isi tootoo o lo o tausia le tatou nuu. Faamoemoe foi i ai tama o lenei Ekalesia. Lafo lea o lau fetalaiga. Ia, ma lou pasese $500. Ia, faatai mo so matou leo, maua le tofa i lau susuga i le tausi Matagaluega, soifua manuia lupe faalele, maua le tofa i aiga, maua le lauga Fasitoo-uta, utu puupuu i le Atua lau faautautaga Ape, soifua manuia uta ma lenei itu o le Ekalesia, ae ou ola i le alofa o le Atua. Soifua ma ia manuia. Faamalo fetalai. Ia. Faamalo lau faasoaga Ape. Ia, faapea, onosai mai. O lea ua toe maua atu, tapaau faasina lou tapaau lava lea e tasi na e fetalai i ai Ape. Ai. Ia ua e iloa, o le mea lava lena e maua i le mole o le manava, ua galogalo ai ma mea. Aua ia. Mea lea alo maia. Tofa lenei a le Afioga i le Tapaau Faasiga, Afioga i le Toleafoa, e $200. Ia, o lau tofa lea e momoli atu le 200. Ia. Ia. Ona o Iesu, amene. Ua leva ona ou fia soso atu, Ape. Aisea o lea ua maualofi lau faasuaga. O lea ua kulima kufala le lupe sa kalifau le falasa o tupu. Ua lou fofoga e fai ma fofoga taumolimoli o le paia o le Ekalesia, ua le toeaina lena ma le Ekalesia. A, se ua malie le papa i galagala. Ia. Ua malie le faatolotologatama. Alailoa. Ua malie ma le laukua i lenei aso. Aisea? O lau faaaloalo ua toko tele. A o le a ea se faamoemoe na susu mai ai tausi Matagaluega. Ia, malie ia le faautautaga. Ona faapea lea o lea ua tau mai. E manatu o taeao le isi aso faitauina. Ia lava. A o lea lava ua e maau ma e milimilisia. Ona faapea lea, o le a tuu atu faatamalii lea o le Ekalesia, lenei itu o le Ekalesia. Aemaise ai o le tofa lea o le Ekalesia, taoto atu i ina e tagolima i ai, aua le faamoemoe a taeao, ioe, toatele ma anoanoai le tatou Ekalesia ma le Pulega. Ioe, aemaise ai o tupu ma ee aua Samoa ua potopoto, taoto atu i ina. Ioe. Ua talisapaia faatuaeleele Ape ma le tausi Matagaluega, faafetai le agalelei. Le taulaga lena, toaola o le talalelei i lona uso matua o Pupula Sa Tauro Keriso. Kai. Le 2000 lea, Kai aua le faamoemoe a taeao. Ia manuia lau lauga taeao Ape. Itumalo le Aki aua lou tootoo. Kai lau pule lea. Aua le tausiga o tama ia aemaise le faamoemoe a taeao. Matou taputapuai mo le manuia. Foi le viiga o le Atua. Manuia le tatou taeao. Faafetai. Faafetai. Aua ia faapea le paia o le Ekalesia ma le Matagaluega, ia tala loa outou aao lea o le a avatu ma la outou mafutaga lea, ia se i omai nai o matou aiga ia e lua pe tolu. Ma le agaga faaaloalo, soifua.